Kidamdang Jakhong Puni Paitrok si Lakhaing Koraisi Borjan constituency angkang Gandhipur Ahawar Kido Gandhipur Hindi LP School along Karbi Students Association Lamding Road Gandhipur Aruatum Penchapatir PC free summer coaching ing puponlo lapen rada maita paduponlo. Mayalong Karbi Students Association Gandhipur Unit Amaipu Jipsing Taro Pen Mai Chariponlo. Manpeng Aluhi Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjo Rongpar Bokajan Development Block Education Board Chairman Sardili Be Food and Civil Supply Board Chairman Philip Teron Karbi Students Association Tiripi Kongchon Bang Desoy Teron Karbi Students Association Bokajan District Committee Amaipu Raju Ingleng Chunbang John Lek Thelapen Prek Jam Aluhi Atum Chetong Dunsi Mai RDP Dunlo Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjo Rongpar Chetong Dunsi Bangso free summer coaching ing pupidonlo. Perang ke pen kachi hut pon hut EM Surjorong Park kaning jipon ke summer vacation hut lo ke charli also maraphan free coaching ki pipon ke Karbi Students Association pen ke mesen asaisi deng ponlo. Kidamtang nili bangso hawaraphan kachirap dun pen kache chaktang ason ke klem kichun ke theglong apot ning aronglo. Lapen non Gandhiram Hindi LP School along lang ki jonawar saisitami pipon thu poputa ningje pontu labangso summer vacation ahut prek jamadim ke charli dam atum hem ka chewang ahut si lo ke charli truck pen cap angdeng anaphan bangso free coaching awar sai pipon lo lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjorong Par bangso hawar aphan ke paching thur anat nang ke klempon bomapot Karbi Students Association Gandhipur Unit Amaipu Jipsing Taropen Akiro Pajirpon Gandhipur LP School Hindi LP School along Karbi lo charli asong dak Gandhipur aru atum patir pi ponsi dak isi summer free summer coaching camp padulu an parliament direction pu dolo dak si dak kadoi te boktere rong asar pencing lo kadoi rong atuman wang pen isi interaction dulong lo lapen ako isi usmar dumhan tum penapen dak la summer vacation esek lugat han pon free isi lugat han pon ye phan kachisik pon megala tum du pulo aso kangpu melong lo dak tong lo kasi kiceng silang tuman churupa lo kese tum dak papihu ba dak bordana hawar isi Halloween angbong hawar long stemelang tum lo chali tum dak bang phalo isi sose dak pen dak mate chali dolo pen an part me angtong angtan pu mapo hidipi kuligaon ha bukajan lang tum ke chali dam tum do non hemchewang lo sila hemchewang esek temelang tum isi hini ke thandun pen lang tum wakup thot schooling pulo pu te lang tum ke thek dam ba hem ke chisu dam pen isi ako ke thek lo bang swang thek balong phangsan tum so ke bori pondolo lalu lah sila sobang ke klempon ke nang soddo atheke le tum chini lo nona por ke rong atok anu bit heta me koson lo poho drugs ke chuo tuma sumar tum da kurane penanga chiok du kurane ne pen bang po da ki jor bang do kenam bang do lo son mandel lo ese hala son jong se paude nai product te isi kupine engage kai ke mat ke klem ke dam long isi son lo group pen chebotu dulu product hala hai bang ke mat hadam aninga ke no ke mat hadam mang udet po Dilai Pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live